Seihā kasā hi sākathei mila, masākathei mila sāphalungra. Kha ina tara lungli mazatakha thihaowa. Mikumo ithumla okathuili leida leilaga seihā masāakha thihaora. Seihā kasā hina ithumli masi, oxygen mida khalei kachithāna. Ishi Tangkhulnaobing hi ithumna chonthang kashanli thangkali tharukshida seihā kasāna. Kachungchang ithum hi chang tharukshida seihā kasāna. Kaikhabing chili suitākhamei, kaikhabing chili henkhamei leida leira. Seihā kasā hi ithum mikumo mimang, Tangkhulnao mimang maningla khangateibingla saklāk eina khuina wo. Achakum ishiwui women workshop li resource person kasā Achon Muala, ashiwui fa akha leiya. Fanao akha mararanga. Ashina video kapkhuida lei. Seihā sāhaosa jiakha fanaova chi ngakhum zanghaora thāda. Chieina seihā kasā atam tharan a kasā eina pamra. Chieina Jishuwui mingli hāngleoda amik akhanā chi khangkahaora, laga ngakhar thuihaora thāda hi. Fabinglila seihā kasāwui kasak hi tamchitheida khaleina. Kala ali biscuit hi mishaira jiakha seihā sālaga mishai jina. Chieina seihā makuprang eina tangda biscuit chi mashai jina. Awui mangāli thāda haida khalei chila yang. Seihā kasā hi mikumo mang maningla khangateinala thāda awui aman chi katheili tāya. Paokaphā matiwui marak hili Luke, aja ithumna pāshok kahai Luke wui tui, Luke kapipa hi, Luke mipa hina seihāwui maramli awui saklāk eina khuiya. Luke wui Jishu hiya seihā sāshonda khalei Jishuna. Jishuna rahikhailakha, tara eina shoklaga seihā kasā atam tharan chili Manglā Kathara chi awui tungli tāi. Jishuna awui sākhangatha tharāda khani chi makapangranglakha, seihā sākhuilaga kapanga. Peterna Jishu hi Messiah na da mahāngranglakha, Jishuna seihā sāi. Gethsemane wui yāmguili Jishuna seihā sāi. Krush tungli Jishuna seihā sāi. Hithāda sāda Luke wui lairikli seihā kasā hi kachungkha thāda khuila sāhaida lei, mirahaida lei. Luke na lairik kakhane kakapi, Otsak, Acts chili yangakha seihā kasā maram chi chili zangda lei. Cornelius na seihā sā chieina ali kazingrao akha chihorai. Kala awui seihā kasā manga eina Cornelius hina Gentiles wui marakli rimeithui kaji Vareshi akha ngasāthuihaowa. Paul eina Silas la jail li zangthai atam tharan chili seihā sā chieina anili jail wui eina kanshokmi. Paul na Jishu Khristawui vision kathei hi katharan theikhala jiakha seihā kasā atam tharan hili theina. Chieina Luke wui vang seihā kasā hi saklāk jina. Awui lairik kakapili seihā kasā maram hi ana thuklāk eina kapisanghaida lei. Ithumna atang, ithumwui akhum atang pākahai chili yangakha, Jishuwui azak khawon hi seihā kasā atamli rākhonna. Khararchan hi Matthew eina Mark lila kapisanghaida lei, kha Luke mangna hithāda kapihaida lei. Kaphungrei chili a seihā sākhavai vang kāya, kala seihā sāda leilakha azak chi wonhaowa kaji chi Luke mangna kakapina. Matthew eina Mark nava seihā sāya kaji maramli mazangmana. Awui azak kachon chi ngacheihaowa. Kachikathā phungreikhala jiakha ithum khipākha matheimana, Bible lila mazangmana, kha khararchan athishurda Tabor phungrei chila pai da kaikhabingna hāngda lei. Chili kā chieina Moses eina Elijah li ngasoda athum khararchan kasā chi thei. Peter, James eina John na. Khiwui khararchan kasā da? Shongza kazatwui, Exodus. Mosesna awui atamli Israelnaobingli Egypt eina shongza thanshokta Promised Land li thanvai. Aruiya Jishuna mikumo saikorali moreiwui eina mirinli kharingli thanshokmikhavai, khangachee khangachangwui eina Varivarāwui wungramli thanmikhavaiwui vang thanshok khavai rākahaina. Ashi kathumna khararchan sāda khalei hi Jerusalemli vākhavai da hāngda lei. Bible li Jerusalem jiakha, Jerusalemli vāra jiakha Jishu hi picnic vāra kaji maningmana. Jerusalemli vāra jiakha a chili vāthihaoki kaji kahāngna. A chili kakhanang kachot samphanghaoki kajiwui maramli kahāngna. Seihā kasā atam tharan chili Jishuwui azak chi onngacheihaowa. Jishu eina tangda seihā sākhuilaga pangshap samphanga. Ashāvāli seihā sālaga chot atam tharan chili, ning kateo atam tharan chili awui pangshap hi samphanga. Achakum ishiwuili Reverend Yarngamna hili rāmatuimihaira. Achonthang meeting khaung chili ana pastor sāda khaleiwui atamwui khararchan chi hānga. Lamphelli pastor sāda leilaga, ali ngayating pung 12:30 atam hitharanli Tangkhul shimkhur akhana hospital, Lamphel Hospital pamkhalei shimkhur akhana, Ojā, ishiwui mipā hiwui vang seihā rāsāmilu da ho chieina ngayating chi vāi ji. Chieina vā chieina mi hipā hiya aruiwui ithumwui medical tui jiakha clinically dead. Thāda doctor wui tui jiakha awui thikahaina. Kha thāda khaksui pamda khaleina. Mina kahāng chila mashāthura, ngakarthuila makarthura, phakazā kathāla maleithura, thāda khaksuimi thikahaina. Chieina shimkhur hina hithāda sāngda ngahārhaokida chothaira, ishila awui vangla chothaira. Chieina sāpaikha ali zatthuikhavaiwui vang seihā sāmilu da ali hokharāna. Chieina Reverend Yarngamna ashi shimkhur tong chili ngayā 12:30 chili kho. Bed chili kuimareida ngalinglu, seihā sāmika. Chieina Reverend Yarngamna Varivarāli, Varivarā, nanao hiwui atam rāhaikha, nana ali khuithuimihaolu da seihā sāi ji. Da mi hipā hi kachangkhatta thikahaina, clinically dead da. Ana chithāda seihā sākhaleolaga mi hipā hi ngakarthuirāsai ji. Laga amik chila thāda shirei katarailaga chang, ithumna thāda ina arui ithumli yangda khalei maninglaga amik chila thāda shirei katarailaga ali kapim thru sangkai kathāda, ana tangli sangkai chithāda ngakhunshok sālaga ngalingkārāsai ji. I mathiphalungra, ringda leifui da ngalingkārāsai jida. Eina shimkhur katonga chi yamshokhaowa ji. Awui room chi eina. Reverend Yarngamla khangachee kahai. Kha ana awui pāng chi eina akuili singlaga, Jishuwui mingli da seihā sālaga, bed chili namsangluihao jiakha kashungkha chili ngararri ji. Mapamsanghai, mapizanghaila chang, ana thāda apāng chi eina singlaga namsangmihaowa da hānga. Chieina ana kahāngpānava, i pastor sāhaora da sā atam tharan chili, mi kachungkhana iwui installation atam tharan chili seihā rāsāmi. Pāng parlaga ili seihā rāsāmi. Chi atam tharan chili ili pangshapmi. Iwui ordination atam hitharan hili mina pastor kachungkhana rālaga ili pāng parzalaga seihā sāmi. Chiwui pangshap chi, Varivarāwui pangshap chi ili lukhamashan manga eina miya da ana hānga. Chieina chithang chi ina ali namtākashap chi iwui pangshap maningmana, kha ili ordination kasā atam tharan chili seihā sāmila pangshapmikahai. Ili pastor sālu kaji atam tharan chili seihā sāmikahaiwui Varivarāwui pangshap chieina ina ali yuikashapna da ana hānga. Varivarāli seihā sālaga pokahai pangshap. Achonthang chang chila, ishiwui deaconess Susan achonli kakhuipa chi ordination mihaira, ali Reverend Ningtam hoi. Ithumna chi ordination kasā atam tharan chili ali pastor kharābing katonga eina ali seihā sāmi. Seihā sākhami eina pangshap hi rai. Seihā kasā kaji hi shānglāk kahai tuina. Ishi Tangkhulliya suikahai dala shichinda leira, kaikhana ana suihaimihaoranu dala ithum program li thāda kathān, thānkhami pa china kahāng lei. Ojā Chiphang hi Ukhrulnaona, a hi Tangkhul literature li themlāk kahai mi akhana. Ana hāngda suihaimihaolu kaji hi seihā katongli mashichinpaimana da hānga. Kapo seihā chili shichinpai. Suihaimihaolu kaji, suikahai kaji kapoli kahāngda. Iwui kazāt hi raimihaolu jiakha suihai da hāngpai. Ili sokhami chi milu jiakha suikahai da hāngpai. Kha masotkhamiwui seihā eina ningkashiwui seihāliya suihaikhami mashichinpai chila. Suihaikhami hiya kapoli kahāngda. Masotkhami hiya ithumna kapo maningla Varivarali khamina da. Ningkashi hi ithumna kapo maningla Varivarali khamina da, chang. Masotkhami jiakha ithumwui Khokharamrali 401 li, "How great thou art." Proho nawui sāshap pangshap mahāngrarma, phaningla makhuima, i manglāna sochigatda laa sāi. Hi laa eina seihā hi masokachigat seihā dala hi. Hili suihaikhami mahopai chila. Hiya Varivarali ithumna masokachigatda khaleina da. Kala Varivarana ithumli, ithum seihā ngahānkāmi atam tharan chi ithumna Varivarali ningshihaira kaji hi suihaikhami maninglui chila. Hiya ningkashi seihā kharā dala. Ishiwui Tangkhulli seihāwui kakhalat hila thuklāk eina leida khaleina. Seihā kasā hi eina ithumwui manglārin hi ithumna pangshap samphang china. Seihā kasā hi eina nathumna theida leira, nathumwui battery chi, mobile battery chi recharge sāi darkar sāi ko. Maningakha thihaoki kaji. Seihā kasā hi eina ithumwui manglārin mirin hila recharge kasāna. Seihā kasā hi eina Varivarali samphanglakha ithumwui manglārin hila top up kasāna wo. Balance mazangthura jihaiakha seihā sākhuilaga Varivarawui pangshap chi top up kasāna. Jishu eina tangda awui pangshap kachungkha samphang hi seihā kasā eina kharāna. A hi athang kahāng thāda Tabor kaphungli kālaga seihā sālaga awui azak, awui sari chi onhaowa da hānga. Zimiksho khani ithumwui thili leilakha Jishuwui azak eina sari hi onluira. Kaphung akhali. Khareliya Tabor kaphungli azak chi onna. Awui sari chi ngakaikhang eina sākhuihaowa. Kha Jerusalemli vākahai thiliya awui azak chi tekmateilāk eina onluira. Kha khangateira. Tabor kaphungliya Moses eina Elijah chi awui ngalemli nganinga. Kha Jerusalem vālaga ana Golgothawui kaphungli kavā atam tharan chiliya, awui ngalemli Moses eina Elijah maningla kha khali khani nganingsāra. Cross chili shaothat sānsāra. Kala Tabor phungrei chiliya awui zakmai hila hanshihaowa. Light horlāk kahai thāda. Kha Golgotha kaphung chiliya cross li leida khalei atam tharan chiliya, awui amaiwui tekhamatei chi kahor eina matekmateimara, kha sharanru, ashee, kachot kachāngwui eina awui amai chi tekmateira. Tabor phungreiliya awui kashan kachon chi hanshihaowa. Golgotha kaphungliya awui kashon kachon chi yorzāhaowa. Tabor kaphungli Moses eina Elijahli ngasoda a khararchan sāi. Golgotha kaphungliya ana Avāvali seihā sāra, Avā napāngli i manglā horsangli da sāra. Seihā sālaga thisanghaowa, a hi. Awui khanaowa tui chi seihā sālaga thisanghaina. Chieina khanithangva chikhurli kathi china ali narpama. Friday eina Saturday. Kha seihā sākahaiwui pangshap chi kakathumthang shokrasai. Tekmateilāk eina a ringshoka, seihā kasā. Kala Tabor kaphung chili, athum chili chitheilaga, muiyā rālaga thuikahai chili, akhon akhana rāra hānga. Matthew, James, John, athumli rākahāngpana, ali nganālu da rākahāngna. Ali nganālu. Ithum seihā kasā atam tharan chili Varivarāwui tui mi kayākhana nganāda leikhala? Ithumna seihā sāakha sāngkhameipa ithumna Varivarāli hi, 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 hi da pothuida Varivarāna nganā hāngda lei chi ithum manganā chingva chila. Nana ngasotnaokhali telephone sālaga namangna haokaphok eina thuilaga katang eina namang eina matuisi chiya. Kathā, chikathā telephone conversation chi ringphāmarāola. Meishum mapamlaga namangna khararchan sāthui, na ngasotpa chili mangahānkālāk ngasak jiakha, chikathā khararchan kasā chi meishum pamam chiya ringphāmarāola. Seihā kasā atam tharan hili ithumna Varivarā mangli kahāng maningla, kha Varivarāna ithumli khi hāngda leikhala kaji hila ithum hi kateokha khanganā darkar sāi. Nganālu, inaomayarawui tui hi nganālu kajina. Kachama tuingashitliya ningkhami tharā leiya. Kathara tuingashitliya ningkhami shenglāk eina mikahai hi akhamangmei. Inaomayarali nganālu kajina. Tharā, kachama tuingashitli. Kathara tuingashitli akhamang. Inaomayarawui tui hili nganālu kaji hi. Ithumna Varivarāwui tui khanganā hi apong aning eina kachungkha eina nganāpai. Akhana Bible study sāda leilaga Varivarāwui akhon tui hi nganākhuipai. Akhana ithum thāda seihā sāda leilaga Bible pāda leilaga rāpai. A kaikhali matakhak eina rāpai. Achonda Sunday chili amei Banner na Oxford kavā atam tharan chili lairik themlāk kahai mi akha C.S. Lewis da ana mention sāda leida. C.S. Lewis hi, a hi Varivarāli kathāda rātheikhuikhala jiakha campus chili a cycle thaozatda khalei atam tharan chili Varivarā rātheikhui jina. Varivarāwui akhon chi a chili rāshāthuikhui jina. Seihā sāda leilaga maningmana, a cycle thaozatda leilaga Varivarāwui akhon chi nganākhuilaga a chili mirin chi khangachei chi samphang jina. Samuel hi naoshinaoda sāda leilaga Shilohwui Vareshimli, Shiloh apamwui Vareshimli, Vareli sheba sāda leilaga, ali Varivarāna rāhoi, "Samuel, Samuel," da. Varivarāna ali khi hāngra khala chi mahāngmana. Kha ana naolāk eina, "Hānglu, nanao i nganāda lei," kaji atam tharan chili Varivarāna ana hāng kaji hāngshokra sai Samuelli. Varivarāna i nganāda lei, Samuelli i nganāda lei kaji mahāngranglaga Varivarāna ana hāng kaji chi Samuelli mahāng. Varivarāli nganālu. Varivarāli nganālu kaji ithumli krush phunglu kajina. Krush kaphung hi ringkaphā tui maningmana. Kha kachot kachāng phunglu kajina. Ringkaphā atamlila seihā sāra. Ringkashi atamlila seihā sāra. Ringkashi ithumwui mirinli kachot kachāng kharā hi khonshi kahai maningmana. Hiwui kaphāla leisāra. Arabnaobingwui chānjamli hithāda hānga. Zimik hi atam kachida horhaiakha, ithumwui ngalei hi siwuk ngonthuihaowa ji. Kazing maroakha siwuk ngonthuihaowa ji. Zingham horshon horthaiakha. Ithumwui mirin ringphāshon ringphāthaiakha, ithumwui mirin hi siwuk, desert, ngonthuihaowa kajina. Marak akhali kachot kachāng krush kaphung hi kharā hila kaphā leiwo. Jishula Mount Tabor liya tekmateilāk eina hora. Golgothalila tekmateilāk eina hora. Kha aniwui kahormong chi khangatei, Mount Tabor paliya chingri eina, Golgotha paliya chotlāk eina. Kha Varivarāwui khani chi Varivarāwui tekhamateina. Ithumli Varivarāna seihā, ithumna khukti zanglaga Varivarāli seihā kasā atam tharan chili, Varivarāna ithumwui vang nganingmiya da hāngda lei. Ina khukti zangakha Varivarāna iwui vang nganingmiya. Varivarāna ithumwui vang nganingmiakha, khipāna ithumli ngasungsakra khala? Athang ithumwui tangkhalan kapā chili, akuplam chili hānghaida leida, Varivarāli ithumna sakmai kathei atam tharan chili, Varivarāwui sakrin thāda ithum onthuihaowa da hāngda leida. Varivarāwui sakmai kathei kaji hiakha seihā kasā Varivarāli khanganai kajina. Ali kathei atam tharanli ithumla Varivarā thāda onthuihaowa kajina. Ta chili khi langmeira khala maningmala? Mikumowui sakrin thā kaji mahutliya, Mikumowui azak thākahai motliya, seihā sālaga Varivarāwui sakrin thākahai chi phāmei. Varivarāwui sakrin hili tekhamatei chi leiya. Kala Varivarāwui tekhamatei hi seihā kasāli lei. Avāva, anaomayara, Manglā Katharawui sokhami chi nathum ngasāranu. Amen.